Talo palava, alo ingo o tematafonga. Mataupu te fia talo no atu mo tangata Samoa o nonofo nei I Brisbane, Australia, mesa nei Logan City. Nei lalafanga o Logan City I Queensland. O le mataupu te fia talo no atu o le mataupu o le immigration. Na le tulaga le wā e mai le tolosulu ma le tupu tausaga tauai matong ulufale mai nei nuu o Australia mai New Zealand. O au nei sa o sawi Australia mai New Zealand le tausaga tasiiva valutasi I Desema tasiiva valutasi sa atol o sulutolu tausaga au temi momona no ulufale nei I Australia sa matou mai New Zealand mai Wellington nei I Brisbane I nā temi sa fatua sui le tulafono alva Australia ma New Zealand me I tulaga tau o le passport o sa palemia le temi na o Malcom Fraser. Nā taimi sa iei le liberal le malo Australia le temi na o le liberal sa fa'atangaina mo tangata mai Vietnam ma isi atu nuu I le Southeast Asia wa fa'atanga ona ulufale I totonu I Australia mai se po tangata ia sa mai I va'a I lalo ai sa tupu ai le vevesi ta'u o le boat people amata mai le tasiiva pitulima nā temi sa iei mo ako o va'a sa mai o tangata mai Vietnam I temi ia sa tupu ai le taua Vietnam ai sa fio mai o tangata lanu ese I ulufale mai I Australia ao tangata Pasifika sa le ako I afia ina ai latou I tulaga ia me ta'u o immigration ma le tetei o totele o tangata o lo'o a mai se tangata palalagi I tangata ia le o mai nei I Australia ai le tulaga le wā e mai ai mai se taunu ai le tulaga o Pauline Hanson ua fa'ape ai wā e mai o ako I o au pātia ta'u o le Confederate Action Party le White Knights le National Front ma Australians Against Further Immigration ma le pāti fou lea la e mai o Bob Katter o lea ka'u o le Australia Party ma isi pāti e kai pe o le Queensland Party o tangata ia e iei lato mataupu wha'apea o le tetee I tangata ulufale mai nei Australia ai mese o tangata mai multicultural backgrounds e wha'apea ai o tangata ia e lato manatu wha'apea na o tangata mai Anglo-Celtic backgrounds o tangata mai Beretania e whaatanga no ulufale mai nei I Ausetalia. Ai talu ai wo tele swinga wo tele nei swinga talu ai wo iei mo Special Broadcasting Service SBS 4EB le iei nei Australia ma le Bris 31 le wa iei por kalame ia le wa iei mo tangata Pasifika ai tape iei le pasta
Yosua Pangali. Olana polokalame le wa fatu mai nei wa tone wo sefu montuku tausaga tamai wa broadcast ile proclame ale Kersiano nei I Australia. Wa lawi lo ai o tangata Pasifika I nei. Nei se foi tangata Samoa. O le tulaga o le multiculturalism ma o lea ua paliali mai lea foʻi le tele o le social acceptance ma le tolerance o tagata mai isi nui I nei. Ai singaponga o le mea lea o taʻo le institutional racism o le aliali mai le tulaga o le malosi a le structures ma institutions o loo fa'amalosia ai tulafono a papalangi ma le tulafono a Peletania. O lea wale mai I ne ka o political parties ai mai se foi le major political parties nei Australia o le Liberal ma le National Party coalition party le lua fa'atonu mai nei I tu taonga vale taonga tamatau li tu tamatau le nei o le political party nei the Liberal LNP a li tu taonga vale o le party le o tau le au whangaluenga o le Australian Labor Party o latou foundations o le sini o tu o le political party a le Labor e whaatu ai e pui ai o ainga ma tangata a mai le au whangaluenga ma tangata o loo ola poinga I le Centrelink ma tupe mai le welfare state Australia a o I tu tamatau le Liberal ma le National e whaatea e pui ai le tangata toʻatasi o the individual o le Liberals le puipuinga a le ainga ma tangata toʻatasi ma business o le Liberals la ia le partine a o le National Party o latou e manatu I tulaga o le puipuinga a le malo ma tausinga a tumaainga o Australia magaluenga na pea o le parti e sangasanga I le tulaga o le puipuinga a le national interest a le malo Australia whape I tangata right wing e whape neo-fascist ko inga le pea malosi ko lako manatu I le te I mea mai fafo I mea tau o ngaluenga mea tau o loa lea mai nei mai fafo le kala'u mai nei I Australia o le tulaga lea ua whape o tangata o leo iai ma le multicultural groups e toʻatele o latou e pui I tulaga mea tau liberalism pea liberalism protects the minority against the tyranny by the masses. Pei o le manatu sini autunga o le toʻatele tangata e manatu I tulaga o le liberal democracy pea liberal o le puipuinga o le tangata toʻatasi ai Singaponga e lē puipui ia tangata toʻatasi po o tangata minorities I mo tangata Pasifika I nei Australia awa o le tulaga lea e mai I mea tau o democracy e sini autua le manatu a le toʻatele ai whaatoʻilalo le manatu o tangata toʻatasi nena e whangatai ma tangata Pasifika ma tangata Samoa ina ia whaalingi I latou manatu I tulaga whapea wa
o whātou I lalo lātou I me tau ngā luenga, me tau o political representation. Awa le lava I lātou, awa le pei o New Zealand. Me se I me tau o Aukilangi, po I tūlanga le ae mai tō te reo tangata Samoa. Le malosi le representation a Samoa I Australia nei. Tai